Bebsa ani lamsok piro Kolom YouTube channel o, hwnkhe chwng to first coat silmani nailai khe da, tabuk second coat, second coat silya khe tamo abo chwng nailainai, aboni bisingtwi nono phunuknai. Second coat phulnani nango, rong to ek coat wngya. Waisa phunuk bai wngya, bagwi waini phunuk nango, bagwi waini phulya khe tamo nwng nang phunuk gana. Omo hai tongo. Waisa silman khe finishing phaiya. Omo hai jadi. Ang bagwi waini sila nango. Koti nango. Moi problem mo bagwi waini phul nango. Waini phuljak bahai nai. Dekho nai di. Waini sijak, dekho koso koso pasle milip tong sinai. Omo. Nai di. Omo khe dui pusil khe. Nai di, milip. Ang bagwi waini sina nango, nai di, tei phone khe nang. First coat o bahai, second coat o bahai, omo second coat khlaijak, first coat tei phone khe nungno. First coat bahai, second coat bahai. Bagwi second phone phone. Ang tabuk second coat paikha full, khlai full nai ko, full tonai. Ani full video nugwi mankha. Nai, nono kaham khlaijak. Wall putty. Abo second coat phulmani, tabuk phulwi tongo, omo rwbai paikha hwnkhe sris kagoj khainai. Sris khaima pore borok primer phulnai, wall primer. Yango tongo tei masa. Oro abono kisa samung doimaya kisa kwchao. Omo kibini bagwi. O ventilator kunu putting sealing system kwrwi, oro khe sudu primer bai simi ma cholio. Yang masa. Omo kaisa chikon sa nok, oro putting sili tonglaio. Wall putty. Oro wall putty complete. Omo khwna sris kagoj upre wngnai. Primer rwjaknai. Yango samung choli tongo putty siro. Second post. Hwnkhe tabukni kok wall putty silbaikha, second coat complete. Hwnkhe aboni pore chwng tabuk tamo khainai hwnkhe bono ma hunai milip khaina bagwi, hwnkhe chwng next video thalai phinai, bai khe huna nang, tamo bai huna nang, norok o video ni bisingtwi nai mano. Hwnkhe bayapsa norok o channel ni bisingtwi kha khaio norok busi mankha na. Nok rok bai khe rong rwnai, tei norok busiya khe puila se paithak jora naidi, norok bebak no busi manai. Tini video aswk sinai, jotono hambai.